Lampu maté, Izrail. Dara barô na 5 minét ka gadôh. Keuteumé lé mak ipat lam kama maté, kubu inoe ka. Malaikat maut lam kama. Pane malaikat maut? Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum. Iboh nan lagèe na malaikat maut. Nan malaikat neuboh ju jeuet, tapi neueu buet ladôm yo goe. Soe nan Zabaniyah, neuraka jaga. Singoh tameurumpok bak keudè, duek ju Zabaniyah sampéng nyan. Neukalon nyang buet geunaga syeuruga, Malik Ridwan. Ha, lagèe. Teungku, meuseu hana lagèe nan nyan mandum kiban? Minimal beulagak makna ka jeuet. Beulagak makna ka jeuet. Ci neueu janda ka lagak makna neupiléh keudroe nyoe. Maisun. Lagak makna nyan. Ha? Anis, lagak makna nyan. Anisa, lagak makna nyan. Salsabila, mata air syurga. Tazkia, suci. Tazkia Zahura, kesucian sekuntum bunga. Lagak-lagak makna nyan. Ha. Bèk meukaum boh-boh, jokla. Seumantong. Keuleulawar nyang po-po malam, ha. Ka jeuet tiep malam ka dong meureumbok gob. Nyang kan boh-boh nan. Ha, maka jih boh nan aneuk beulagak-lagak. Uroe keutujôh. Nyang keudua, lheueh boh nan geuyue cukô ôk. Ha, cok ôk bayi koh boh lam keureutah buku, mé bak toko méuh yue timang. Padum geuhon ôk duek nan bloe méuh. Geuhon ôk 1 gram, bloe méuh 1 gram. Geuhon ôk 2 gram, bloe méuh 2 gram. Geuhon ôk 3 gram, bloe méuh 3 gram. Adakala bloe pirak juga boleh. Cok méuh nyan puwoe seudeukah keu fakir miskin. Teungku, ôk sinyak lôn kan siteungoh kilo geuhon. Tabloe méuh siteungoh kilo, Teungku, meunyoe lé mai gulong lah. Nyan kan wajéb, sunat, neupeubuet pih jeuet, hana pih jeuet. Nyan neutem bloe méuh leugôt, hana ka hana, neucok ôk sinyak neutanom, selesai. Nyan ladôm lé yue koh ôk iboh lam u. Cok u jép keu teungku. Mong blaih uroe huak teungku ngon u. Geuwoe peucicak meunan miet teungku muka teungoh seumai. Ki, ki. Jadi nyang peujeuet mé bak teuh até ôk meukeumah lam rukung tu. Hana jak boh-boh ôk lam u nyang kon nyan. Soe yue. Ka geupeugah teungku nyan leupie ulèe. Meunyoe ureueng seuuem ulèe dalam kulkas jilok seuuem cit nyan. Oh, boh-boh ôk lam u. Ôk cok tanom, ôk tanom. Ya. Alheuh nyan nyang keulhèe hakikah. Nyang agam dua kaméng, nyang inong saboh kaméng sie hakikah. Cok hakikah nyan tagun bagi-bagi seudeukah fakir miskin. Teungku lôn i rumoh khauri kiban, boleh juga, tapi leubeh gèt bagi-bagi. Undang gurèe-gurèe u rumoh baca marhaban, peuéh sinyak laén.